Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E teksto di meditashon pa awe mainta ta keda hañá den e buki di Promé Reinan, kapítulo 18, e vèrsikulonan 37 i 38. Kontestá mi, o Señor, kontestá mi, pa e pueblo aki sa ku ta abo, o Señor, ta Dios, i ku ta abo a hasi nan kurason bolbe atrobe. E ora ei, e kandela di Señor a kai i a kima tur kos, e ofrenda kimá, e palu, e piedranan i e stòf, i el a seka e awa ku tabata tin den e roi. Masha hopi biaha nos ta plania momentunan di orashon ku masha entusiasmo, pero despues, na kaminda, nos ta flakia i legumai. Masha hopi bia nos ta kuminsá ku un rutina di orashon ku masha entusiasmo, pero ora ku nos ripará ku nos orashonnan no ta wòrdu kontestá di e forma ku nos tabata deseá, nos ta stòp di resa. Nos ta desanimá i nos ta bai bèk den nos rutina bieu di ántes. Pero atraves di e meditashon aki awe meinta, Dios ke bisa bo ku ora e kosnan ta mas difísil, ta e ora ei bo mester resa mas. Ora ku e kosnan ta parse di no tin solushon, ta e ora ei mas bo mester perseverá den orashon. Lanta riba den e nòmber di Hesus i resa. Resa te ora ku shelu habri. Resa te ora ku Dios drama su bendishonnan den bo bida. No kansa, no entregá. Si Elías lo a kansa di resa, lo e no a mira kandela kai for di shelu. Si Elías lo a entregá, lo e no a mira e milager di Dios. Laga nos resa. Tata di amor, na e momentonan aki nos ta pidi bo forsa djariba pa nos por lanta i hasi orashon. Duna nos e spiritu di Elías. Drama bo spiritu santu riba nos pa nos por sigui resa te ora ku shelu habri den e nòmber di Hesus. Amen.